Mus pw koj na. Ha, kom kuv pw no los? Ua cas thiaj zoo ne? Koj sov kuv. Puas yog koj muab tshuaj rau cov ntawd lawm? Kuv tsis tau. Tso kuv, tso kuv na has. Tsuav, txhob li koj rau kuv. Ua li cas tseem zoo li no lawm thiab? Ua, txav tom ntej, txav na. Ua, ua, koj tais kuv sab ko taw lawm. Koj tus poj Hmoob ntawm koj, koj puas paub tias koj tsuj kuv sab ko taw maj heev lawm Tswv Tsev? Koj nyob qhov twg lawm? Los coj tus poj Hmoob ntawm no tawm mus soj, nws tsuj kuv sab ko taw maj heev lawm. Ha, ua li cas lawm? Ha, ua li cas na? Koj tus ntsej muag ntawm koj, koj cia li tawm mus. Koj tus poj Hmoob ntawm koj, koj puas paub tias koj tsuj kuv sab ko taw maj heev? Nws tsis yog kuv, kuv tsis yog kuv txhob txwm. Koj cia li tawm hauv kuv lub tsev no mus, tub mab tub qhe, cia li muab nws coj mus. Kuv tsis xav pom nws lub ntsej muag ntxiv lawm, tsis txhob coj los rau kuv pom. Tswv Tsev, mob dhau heev lawm, coj kuv mus ntsib kws kho mob. Cia li khiav mus. Zoo li cas xwb, txoj kev ua nyab nam pog rog. Nej tsis txhob los cuam tshuam kuv lub neej, nws yog kuv li teeb meem xwb. Koj xav hais tias kuv cuam tshuam koj lub neej no los niag ntsej muag pog rog? Tus niag ntsej muag rog li koj, koj xav hais tias ntshe kuv quav ntsej koj heev no los tsuas yog koj los ntog thiab ncaj rau ntawm kuv xub ntiag xwb. Pog rog, yog hais tias koj ntshaw txiv neej heev, ces coj kuv tus me nus rog rog ntawm no mus nrog koj puag pw thiaj li yuav haum koj siab. Ha, koj hais kuv los? Hais tsis hais koj los mas, es tsis hais koj yuav hais leej twg? Neb tsum kiag. Ha, tsum, tsis txhob li neb rau kuv. Txawm neb saib tsis taus kuv los neb yuav tsum saib taus kuv ob lub qhov muag thiab. Saib taus koj no los? Koj tus ntawm koj twb tag nqi lawm na, es koj tseem kom wb saib taus koj li cas thiab? Kuv nrhiav txiv rau koj ces twb yog ib qho zoo heev lawm los mas ntsej muag pog rog. Koj mus lawm qhov twg? Nres ntawm koj. Tos tso pog rog, nres ntawm koj. Tsum kiag. Lub neej nyob raws tiam dhau los. Cia kuv ua neeb kho koj na. Kuv ua peb nplawg kho koj ib nplawg. Nplawg thib ib no ces yog koj hnov mob lawm ces txhais tau hais tias koj yuav zoo tu qab no na. Nplawg thib ob no yog koj hnov mob lawm ces txhais tau hais tias koj yuav zoo ntag. Nplawg thib peb no xwb ces zoo kiag lawm os tus me nus. Nplawg thib peb, puas yog zoo lawm puas yog? Koj hnov mob lawm puas yog? Zoo li cas xwb? Tsum na, mob kuv lawm, koj cia li tso kuv mus. Koj tus niag ntsej muag maum nkais ntawm koj, cia kuv tawm los tso, kuv mam li xyuas koj soj. Koj tus ntsej muag ntawm koj, koj yeej yuav mag xwb los mas. Mob kuv taub hau luaj li os. Ha, koj yog leej twg? Koj li cas rau kuv? Os, kuv nco tau lawm los? Ob niag ntsej muag no cia kuv mam li qhuab qhia nkawd soj. Cia kuv mam li qhia rau neb paub soj hais tias kuv yog leej twg. Koj tus ntawm koj, neb mas yeej yuav pom xwb los mas niag ntsej muag maum nkais. Xyuas, koj tus neeg ntawm no koj saib tsis taus kuv rog puas yog? Koj yuav pom ntag. Koj maum nkais, koj yuav tuag los? Los ntawm no soj, cia kuv muab koj cuam pov tseg. Zoo li cas xwb? Teb chaws ntawm no nws yeej tsis dog dig thiab. Nyob rau qhov chaw ntawm no los yeej zoo kawg. Lub neej uas los nyob rau qub qab li no nws yeej tsis yog dog dig thiab. Cia kuv mam li ua ib lub neej nyob rau ntawm no saib seb. Kuv twb txawj kho mob thiab, kho ib ce zuaj ib ce, saib tsawv saib yaig, ua neeb kho cov niag neeg nyob rau lub zos ntawm no soj. Nyob rau ntawm no, nws muaj ib tug poj saub sav, cia kuv sim mus saib soj, rau qhov kuv tsis yog txiv neej yawg los tau ntau xyoo no lawm. Poj saub, koj twb yog ib tug poj saub koj puas paub hais tias yog ua li cas kuv thiaj li nrog tsis tau poj niam pw thiab tsis muaj me nyuam? Tau kawg los mas tus me nus, los tom no kuv mam li saib seb yog ua li cas koj thiaj tsis muaj me nyuam. Hle ris! Ha, koj kom kuv hle ris no los? Tsuav! Txhob li koj tsam lawv tuaj pom tsis zoo nkauj. Vam Khwb, koj twb khwb tsis tau kuv tau ib ntus no lawm es yog li ntawd koj tseem mus khwb leej twg thiab? Koj tus neeg ntawm koj, koj txhob cia kuv ntes tau koj thiab koj tus hluas nkauj na, neb mam tuag kiag xwb zaum no na. Cia kuv mam xyuas soj. Kuv kho koj tus txiv xwb, tsis txhob nkag siab yuam kev. Nws tuaj kom kuv saib thiab kuv pab kho koj tus txiv xwb. Kuv kho tas mas koj yeej yuav txaus siab xwb los mas tus me niam hluas. Koj dag mas koj tuag kiag xwb ntag na niag pog rog. Zoo li cas xwb tus hlub? Koj zoo tiag los? Kuv zoo los. Yog li them nyiaj npaum cas los kuv kuj txaus siab them li mas koj txiv. Tus me niam laus rog, qhov ntawm no nws yog nyiaj na. Ua tsaug koj pab kho kuv tus hlub, nws rov qab los yog ib tug txiv neej yawg lawm, kuv zoo siab heev. Hov, nyob rau ntawm no muaj poj saub no los? Saub kho tau neeg, kuv hnov lawv cav hais tias nws yog ib tug poj saub uas txawj saib saub thiab zuaj ib ce thiab ua neej kho txiv neej heev no lauj, kuv xav mus saib soj. Sawv daws tuaj, los peb mus saib saub soj, peb mus saib tus poj saub no. Zoo li cas xwb kwv kho mob? Tus ntxiv mus, koj ces haus paj dawb xwb zoo lawm tawm mus. Kwv kho mob, kuv zoo li cas xwb? Poj saub a, kuv ua tiav koj daim ntawv los sab no na. Tau daim ntawv no ces koj yuav ua ib tug poj saub kho hauv peb lub zos no ntag hos. Kwv kho mob, kuv tus mob zoo li cas xwb? Koj tus mob nws yog ib qho mob loj thiab hnyav kawg, koj yuav tau zaum rau saum loj ib ntus. Tuav kom tswj, koj mus nrhiav kom tau tus pog rog ntawd los ua ntawv muab nws nrauj mus. Me tub, ua li koj tsis tau na, ua siab ntev ua siab txiv txias mam hais mam ua. Kuv yeej xav zoo lawm, koj cia li mus nrhiav kom tau ntsej muag pog rog ntawd. Koj mob caj pas yog noj qhiav rau xwb ces zoo lawm tus nus. Ua li cas rau kuv lawm? Yog ua li cas lawm? Cia kuv mam saib kuv kab tes soj. Kuv muaj me nyuam los? Kuv muaj tau li cas? Pab, ua mob dhau hwv lawm pab, pab. Tau ib tug me tub lawm. Ub, tseem tshuav ib tug thiab. Os, zoo heev li. Me ntxhais, rau rau siab ntsuab na. Os, ua tseem tshuav ib tug thiab, tau peb tug lawm. Os, me ntxhais, rau rau siab ntsuab, tsis yog ib tug xwb, tus thib plaub thiab os, nws tau plaub tug lawm. Os, tsis yog, tau plaub tug tub ho tau ib tug ntxhais os, tag nrho yog tsib tug na. Os, nrog koj zoo siab heev li os. Koj hais li cas no? Kuv tau plaub tug tub, ib tug ntxhais no los, tag nrho yog tsib leeg los? Puas yog koj dag kuv xwb? Pog rog mus nyob qhov twg ne? Ua cas kuv nrhiav nws tau ib ntus no kuv nrhiav tsis tau nws li? Twb dhau los tau ntau lub xyoo no lawm, cas kuv yeej nrhiav tsis tau nws li. Maiv Puv ces niaj hnub khiav thiab, nws rhaub nplooj xyoob nplooj ntoos haus thiab nws rhaub paj dawb haus, nws rau rau siab haus cov niag paj dawb no xwb ces ua rau nws yuag lawm. Nws kuj tu nws tsib tug me nyuam loj, tsib tug me nyuam no muaj 5 lub xyoos, ua rau Maiv Puv tsis yog Maiv Puv ntxiv mus lawm. Maiv Puv cia dhau los ua ib tug nkauj zag uas zoo nkauj nyob rau hauv lub zej lub zos no mas lawv sib txeeb xwb. Es puas muaj neeg nyob tsev los? Puas nyob? Poj Saub, koj tuaj los? Koj tuaj nrhiav kuv niam puas yog? Yog kawg, niag txiv tsev no nws tuaj nrhiav kuv niam no na. Peb yuav tsum tau qhuab qhia nws soj, ua cas cov txiv tsev nyob hauv lub zos no saib tsis taus kuv niam li, tsuas pom tuaj nyob ua nqaj ua nqug tsheej pawg rau ub rau no xwb. Koj yog hais yog lawm kuv tus me nus, cia peb mam li qhuab qhia nws. Ua li ntawd cia kuv mam li qhuab qhia tus ntsej muag ntawm no soj. Cov me nyuam, nej nyob ntawm no xwb puas yog? Nej pab mus hais koj niam kom koj niam tawm tuaj ntsib kuv thiab kom koj niam tham thiab yuav kuv, kuv mam li yuav qaib zib mov mog ntau ntau tuaj rau nej noj na. Zoo li cas xwb? Tus niag kab peb txiag yeeb na xwb es nws ntshai lawm na. Tus txiv neej yawg no nws yuav ua kuv txiv no es tus kab peb txiag yeeb xwb twb ntshai yuav cas tiv thaiv tau peb. Nej nyob qhov twg lawm kuv cov me nyuam? Ha, nej ua li cas rau tus txiv neej no lawm? Nej txhob pob dhau lawm. Kuv niam, twb yog hais tias nws tias nws tuaj tham koj no es peb tsis xav tau nws ua kuv txiv rau qhov nws tsis yog kuv txiv. Ha, koj puas ua li cas tus nus? Tsis yog kuv, tsis yog kuv. Twb yog peb muab niag kab peb txiag yeeb rau nws saib ces nws cia li tsaus muag lawm xwb. Ha, tus muam, ua tsaug no Poj Saub, ua tsaug koj pab kuv, tau tuav koj sab tes xwb ces kuv tus mob yeej zoo kiag li lawm. Ua tsaug ntau na. Koj yuav kuv na, koj yuav kuv, kuv mam li coj koj mus nrog kuv nyob thiab. Kuv niam, koj tsis txhob yuav nws na, peb tseem muaj txiv, peb yuav mus nrhiav kuv txiv. Ho, nej cov ntawm ko, nej tseem xav tias nej muaj txiv no los? Nej yog cov niag me nyuam kav tsaub xwb na, nej yuav kuv mas nej thiaj li yuav muaj txiv. Niag ntsej muag pog rog no, cas thaum ub nws rog tshaj plaws tab sis cas nim no nws yuav ntxim hlub cuag ib tug nkauj zag xwb. Koj hais li cas no? Cov me nyuam, nej ua li cas no? Koj puas ua li cas? Ua li cas rau koj lawm? Peb yuav mus nrhiav kuv txiv, peb tsis nyob lawm. Tuav kom tswj, tau tsib lub xyoo los no yeej nrhiav tsis pom niag pog rog ntawd li los? Kuv sab kav ceg, niag pog rog ntawd nws mus nyob rau qhov twg lawm, ua cas yuav nrhiav tsis pom nws li? Nws ua rau kuv sab ceg no mob los tau tsib lub xyoo no, nws tseem mus khiav nkaum rau qhov twg lawm thiab? Ua zoo saib,